Ngampavung ram sunga pi le pu sulhnung tu chena hmu theia la umhai, Lalrung Ralveng buk duty post, lungpui fit 4 vela insang ve ve pahni a ngir a, a kara mihriem um theina ding vel a um a, a sak chara lungpui insang tak a um a, chu chu a rikna a nih an tih. Hi lai hmun hi Keichalpa le an insuolna hmun a hnuoi taka khan a um a, hi taka inthok hin Hmarbiel tlang le Tuirung phaihai chieng taka hmu theiin a um. Lalrung Lungchek Koi. Lalrung Lungchek Koi hi Ngampabung suo tieng panga um niin, khuoa inthokin furlong 1 vela hlaa um a nih. Hi lung hi fit 12 vela insang, fit 8 vela lien a nih. A lailung taka hin tlun takin a koi a. Hi a kakna hi a hma deu khan chu lien rak lo a na, tu ruok hin chu a her khing tieng kha an nghatna an phet deu leiin a her khing tieng le hin an inkar a lien ta. Hi lunga hin lien deua mihriem ruong am ni awm tak lim a um a, mi hmasahai chun Lalrung lim a nih an ti hlak. Lalrung Tuithup. Lalrung Tuithup hi Ngampabung tlak tieng panga, tuta Ngampabung playground tlang ela um a nih. Hi tui hi a danglamna tak chu lungpui sunga inthoka hung suok el hi a nih. A lung hi fit 10 square vela lien niin, a lung hnuoia an nghatna tieng pang a lailung hnuoi deua hin a puk a um a, fur a lem chu dit tawka insilna thei a ni hlak. Tienlai chun hi a puk tak hi a sin inrem deu el a um a, amiruokchu enkawltu mumal an lo um naw leiin mi ṭhenkhatin an sukkoi a, tuhin chu a sin chu hmu thei a um ta nawh. Lalrung Vawkkung, Lung Vawkkung. Hi lung hi Ngampabung le Phulpui khuo inkar, Ngampabung ram sung khuoa inthok kilometer 1 le a chenve vela hlaa um a nih. A chanchin hrilnaa chun Pu Lalrungin a vawkhai bu a pekna a nih an tih. Hi hmun hi chu Pu Derek L Khawbung, SDO Vangai Range hmalakna zarin a inbawl pekin a um ta. Lalrung Sum Rawna, Ngampabung suo tieng panga Tuolbung khuo le inkara Tuirung Barak-a um a nih. Chu lai hmuna lungpui le lung lien deu deuhai chu raw ang hin a um vawng a, tu chen hin hi lai hmuna hin sum a la um thei nawh an tih. Lalrung Ban. Lalrung Ban hi lung fit 10 vela insang, a lien zawng fit 2 vel le a sir tieng fit 1 le a chenve vela lien a nih. A lu tieng hi chema fik ang deuin a um a, Lalrung Ban fik khawm an ti hlak. Ngampabung khaw kawl deu laia um a ni a, an phumna a lo inthuk rak naw khawm a ni thei. A tlu a, chu lai chun mi ṭhenkhatin an lo chuk bawng a, tuhin chu fit 5 vela insang chau a ni ta. Kum 2010 vel khan HYA Ngampabung Branch hmalaknain phun ṭhat nawk a ni a, tuhin Ngampabunga pasalṭhahai lungdaw lai inngirtir a ni ta. Parawl pasarihai lungtatna. Hi lung hi Ngampabung tlak tieng panga Ṭiulien lam kawl ela um a na, khuoa inthoka hnaite a nih. A lung hi lien ve tak el a na, inthuk tak a hnuoia inphum a nih. A lung chunga hin chemtatna pasari a um a, tu chen hin a pangngaiin a la um zing. Lalrung Thlan. Hi hmun hi Ngampabung le Phulpui inkara a um a, tlang lampuia inthoka zuk inlang phak lo deu lam tlang tlak tieng panga um a nih. Hi lai hmun taka hin lung tam deu intieng khawm a um a, an sang zawng hi fit 15 vel a ni a, a chunga inrem a nih. A laia thil tlangin fit 20 vel chu niin an lang. A hmun hi zawl lai a ni a, hi lung inrem khawm chunga hin thing lien deu hlekhai khawm an um ta. Aw mi hrang pasalṭhahai sulhnung ṭhangthar zalenghai hrietpuitu ni dinga in la ngir zing hi in mawiin in hlu ngei de. Vangkhawpui Doralpui tawna i vengna Suonglungpui le zanmu i tuona Laikhum sang, tlawm ngai lo val suklangna Lungchek koi le phingṭam dangchar, ringhlei mi sukdamtu Suonglungpuia Siktui thieng, sa tinhai lungsukdamna Ruipui an kielna Lungkung le Doralpui i ngamna Ngampabung tlang, fam dairil changa samang i zalna Piellei chunga Suonglung inremhai hi pasalṭha ralngam Risang muol liemin pielral kai tala khawm i sulhnung ropuihai hi vanhnuoi zaleng laia sakhming Bungkhawpui sukthangtu an lo nih. Infiemna ruonpui sanga Bungkhawpui hraileng singkhuol chang naw sien, pasalṭha mihrang paruol pasarihaia inthawk khawvel hmaṭhuoitu an lo ni tah. Innghawk chang lo mihranghai sulhnung vul zing ro, pi le pua inthawka kan ram, kan rohlu, kan chengna ngei a lo ni zie suklangtu le hrietpuitu ringum ngir zinghai in lo nih.